Is Úimhreas Síle, agus tá súil go mór a bheith libh ar Cúla4 Ar Scoil den chéad chaicí seile. Inniu, Thomas go bheith féchant ar h-athainmniú ar Athghrúpáil. Fan go bhfeiceam muid céta ansin seo. Siod clár nodaireachta. Tá na néana dain, tá na deithena ein, agus tá na céta ein. Tá cúpla rial a baint le clár nodaireachta, agus fan go bhfeiceam muid céir dírithe. Is sin nás na néanad ní féidir níos mú ná nuí a bheith an, agus is sig nás na deithena ní féidir níos mú ná nuchaní a bheith ein. Tá muid a go ceist Athghrúpáil aana anseo. Fan go bhfeiceam muid cé méid aana atá anseo, an féidir leat a chuúdalam? Má sibh. Híon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, nuí, de, híneag, dóiag. Tá dóiag aonad anseo ein in áit na néanad. Má sibh. Tá sé mícheart. Tá fadhb againn. Tá inniumarcha iste in áit na néanad. Caithfimid Athghrúpáil aana agus rianta chud isteach in áit na deithena. Tá mise go le fáil ré le 10 go na néanad seo agus tá go líad a chuir trasna in áit na neithena. Fan go bhfeiceam muid. Tá go líad seo a bhrú síos agus tá go le fáil rélób in áit na néanad. Inis, tá rá aonad fácín seo hain agus tá go mo chud deithena a thuairt trasna in áit na neithena. Cé méid aonad atá sin seo agam? Híon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, ocht, nuí agus de. Tá 10 aonad is sin aon ne amháin. Má sibh. Tá ceist beag anseo agam bunaithe ar seán. Léigh muid le chéile go bhfeiceam muid céirta an. Díodh seán €328 ar chusnóir agus €240 ar aon. Cé méid airgid I díodh sé san iomlán. Léigh muid a ceist arís go bhfeiceam muid. Díodh seán €328 ar chusnóir agus €240 ar aon. Cé méid airgid I díodh sé san iomlán. Céan teachtareacht atá ag gceist seo chuin. Feiceann mise an focail iomlán is just a gceist seo. Mar sin caithfimid suiimiú aana. Tá muid go le cheist a chuir le chéile. Tá muid go le scríomh suas ar a glárbán anseo. Mar sin, díodh seán €328 ar an gcusnóir agus díodh se €240 ar an aon. Agus caithfimid an cheann sin a chuir le chéile. An chéad tá muid go aana, tá muid go na aonad a chuir le chéile. Tá muid go 8 agus 4 a chuir le chéile. I bhfuil sin lána dhéanam? 8 agus 4. Má sibh. Sin dóiag. Tá fadhb anseo hain, mar tá sé níos mú ná nuí. Mar sin caithfimid Athghrúpáil aana. Caithfimid na deithena a chuir trasna in áit na neithena. Tá go an dó scríomh síos anseo agus tá go an 10 aonad a thuairt trasna in áit na neithena. Tá féidir in dheannacht ará agus an chuir le chéile aana. Dó agus híon sin 3 agus híon sin 4. Agus na céta tá go 3 agus 2 a chuir le chéile agus tuair sé sin 5 chuin. Nás an dearmid, caithfimid an symbol euro a chuir isteach anseo chomá. Fan go bhfeiceam muid bhfuil an ceist freagraí a gceirtein. Cé méid airgid I díodh sé san iomlán. Chuir muid an €328 ón chusnóir isteach, chuir muid an €240 ón aon chuisteach, agus an sin chuir muid le chéile é. Breann muid a rís in dhearna muid an som a gceart. Chuir muid 8 agus 4 le chéile, agus fuair muid dóiag, chuir muid an dó síos, thug muid an híon ará. Dó agus híon, fuair muid 4, 3 agus 2, fuair muid 5. Tá muid ceart, d'eagar muid a gceist a gceart.